Nyob zoo na tsoom phooj ywg, xab maim no ces tsis tuav hauv dab li thaum i na, no ces xuas cav noj zom xwb na. Zom ncuav na, tsis muaj cov no tsis no kub lawm zoo zoo lawm ces cia li es cuaj zom no xwb na. Ces nws kub heev li os ces zom tag ces yog li cov tawm kuab xwb na. Cov no cov es cov qhuav lawm. Tawv zoo nkauj no xwb. Tsis, nws dub dub. Cov dub dub los. Xab maim no mas zom no tsis laib tuav li os. Nyob los ntug a. Tawm haib li. Muab tes thiaj li tsis los. Lam ntu koj sab tes ib sab no. No ces peb kuj nkees tuav hnub mas yog tias muaj dab los yeej tsis tuav li. Zom kiag tag nrho ces coob coob ces mam ntxuav ib zaug thiaj khua ntxuav yom. Tsis zoo nkauj tshaj los dawb paug. Tib si loj. Ib tug hais ces ib tug tas xwb. Es niam tais, twb yog xab maim no ces zom no xwb ces thiaj laib thaij os, yog tuav ncuav ces yus yuav laib tuav ces tsis laib thaij. Liab mas yog ncuav tub dab. Ntsis ib ntsis mam ib qho los ib hnub no, mam puab qho coj los puab hauv nplooj xwb. Yog li no qab no nkos nkos na yom. Tawm los zoo nkauj tshaj, muab ua xeeb khaub piaj. Tshis nplas zoo nkauj tshaj plaws no yom, ces peb muab cov qe no pleev, peb twb pleev lub phiab thiab ces nws kuj tseem los los thiab ces rov qab muab qe pleev ntxiv rau. Muab lub nkaub qe na yom, ces thiaj tshis nplaum nplaum lub phiab thiab tsis lawm tej os. Txawm yus tuav hauv dab los yus yeej laib pleev rau tej vaj txhua tej yus yuav puab thiab na yom. Yeej tseem lawm tes kawg. Tus hauv plawv no tawm kauv kauv yom, ib yam nws tig yom. Zoo li cov peeb es nyob do Ib yam li tus hauv dab ces tej thaum nws tseem tsis lwj zoo na yom, no ces lwj zoo tiag tiag. Nws zom no ces nws yeej zom laiv mos ci nplas no xwb na. Txawm tias koj cov txhuv tsis tshua lwj heev na yom, koj tus hauv dab na koj coj tuaj zom no ces nws yeej nyem mos li no xwb no. Ci nplas no xwb os, yog xuas cav zom ces yeej tsis muaj qhov tias yuav muaj li txia qaib tsav no, nws yeej mos li no xwb os, sib ntsib no.